Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Bosik uitoan mai ho kafé mós uitoan mai be vizita ha'u-nia inan sira. Oka laran di'ak, Rudal 7984, halo nia asaun karidade ba maluk refujiadu sira ne'ebé mak hanesan vítima husi inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Uma-kain 10 ne'ebé mak to'o daudaun ne'e refújiu nafatin iha sala eskola nian iha Kanunu Hera. Kuaze ba fulan sia ona sira halo sira-nia atividade loron kalan nian iha sala tolu eskola nian. Oka laran di'ak hanesan emprezáriu timoroan ida ne'ebé mak ho fuan boot hatudu nia domin ba maluk timoroan ne'ebé mai ho liafuan ida katak: Ha'u iha osan uitoan, ha'u han uitoan, ha'u fahe uitoan ba ha'u-nia maluk timoroan. Tanba ne'e iha loron boot Natál no tinan foun, Oka laran di'ak ho laran luak oferese nesesidade ai-han nian ba refujiadu sira ne'ebé mak iha hela sala eskola nian iha Kanunu Hera. Sin, ha'u hanesan kebetulan ida ha'u la'o mai iha Hera ne'e haree be ha'u-nia rai-oan ida Hera ne'e du'ut mós boot sira hamoos ba be prontu ha'u mós liu mai ha'u hateke ba iha eskola fatin ne'e ha'u haree ba hanesan populasaun mós barak loos, labarik, ferik, katuas. Entaun iha fatin ne'e ha'u dehan ai fatin ne'e para ema hela fali. Entaun ternyata husu fali viziñu sira dehan, oh, ne'e sira ne'ebé maka inundasaun iha 4 de abril ne'e maka hetan dezastre be. Hodi mai sira hodi hela iha fatin ida-ne'e mas dehan sira-nia fatin laiha, buat sobu hotu. Entaun situasaun ida-ne'e be ha'u mós komu husu ba ha'u-nia viziñu sira be iha ha'u-nia rai ne'e be hatete dehan sira hela iha ne'e, ne'ebé ha'u dehan ai pantau ema hela iha ne'e mais ou menus hira. Ne'ebé sira hatete dehan sekitar uma-kain 10 ida hanesan ne'e. Ha'u dehan entaun uma-kain 10 ida hanesan ne'e, entaun kebetulan loron boot ne'e be, ha'u dehan hanesan ne'e entaun ha'u koordenasi ho ZMTV, ha'u dehan hanesan ne'e de'it bele para hodi bele lori netik foos ida uitoan ba, mina uitoan ba, ho buat hena ne'ebé mak rohan ida ba taka netik, ho minuman hanesan buat ida manis, istilahnya sangges ida, ho serveja lata ida para hanesan versi bele loron boot ne'e sira mós hanesan menikmati, ikut be situasaun be loron boot ninian. Sin, buat ida-ne'e kan hanesan katak dehan ita ema moris ne'e kan ho ita-nia fuan ne'e mak manda. Ema barak mós iha hotu, maibé suma fuan de'it. Ne'ebé hanesan katak dehan iha Timor ne'e mais ou menus ita ne'e hatene malu, koñese malu, haree malu. Ne'ebé ha'u-nia fuan ne'e kala hanesan di'ak uitoan, entaun ho situasaun ida-ne'e la'ós ha'u ema riku ida, mas ha'u hanesan buat ida katak dehan se ha'u han uitoan, ha'u fó uitoan ba ha'u-nia maluk sira. Ne'ebé maka ha'u buka moris. Ho tulun ne'ebé oferese husi Oka laran di'ak, halo refujiadu sira hato'o sira-nia agradesimentu boot tebes. Ho matan-ween hato'o obrigadu wa'in ba Oka laran di'ak. Ami husu obrigadu no agradese tebetebes ba señór Oka ho ninia ekipa ne'ebé mak laran luak, laran di'ak, ho fuan boot, hakarak duni mai tulun ami. Ami la iha osan-mean, osan-mutin atu simu hasoru. Maibé ami bele reza nafatin, ho orasaun ba ita-boot sira, ho forsa, ho kbiit nafatin, hodi buka nafatin mai tulun ami ne'ebé mak hetan inundasaun, hodi ami hein desizaun governu. Ikusliu, ha'u husu obrigadu nafatin ba ita-boot sira bele fó forsa no kbiit nafatin atu bá buka nafatin mai tulun ami, hodi ami hein desizaun governu. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Obrigadu. Ne'ebé dehan loron boot hanesan ne'e, dehan sira mai tau matan netik ami ka, ne'e mós la iha hotu. Ne'ebé hanesan buat ida karik, hanesan Na'i Maromak haruka dehan maun ne'e bá haree netik refujiadu lubuk ida iha be eskola fatin ne'e. Sira tuur ho susar terus tebes. Ami agradese tebes ne'e maun mai haree ami. Ami sente hanesan triste, maibé ami kontente uitoan, ami simu netik hanesan buat be malirin oan ida, minum an ida. Estadu hanesan ne'e atu la lori buat took minum an hanesan ne'e mai fó ami ne'e la iha ida. Ne'e ami ko'alia loloos hanesan ne'e de'it. Ida-ne'e mak ha'u-nia ko'alia, ha'u husu obrigadu barak ba maun. Ha'u agradese tebes, tanba ami hela eskola fatin durante fulan sia nia laran ona ne'e. Agora fulan sia ona ami iha ne'e. Mas Estadu, Protesaun Sivíl, hanesan lori hahán mai mak foos tanan de'it. Mai fó ba ami, foos be MCT ne'e, fuuk hotu, ami pasiénsia ami han de'it. Tanba ami primeiru mai, ami família 19. Maibé sira balun bá hela família nia uma, balun bá fali munisípiu. Ami hela kaka 10 mak iha ne'e. Protesaun Sivíl lori be hahán mai to'o de'it iha tanggal 5 Novembru. Hanesan to'o de'it, ha'u sei lembra de'it, la'ós dehan kesar Estadu lae. Maibé to'o iha tanggal 5 ne'e de'it, to'o agora ami tuur maran hela de'it. Pelumenus ami-nia família ruma iha, ami husu foos mak mai tau, ami han. Ne'ebé kalau Maromak boot duni, Maromak boot duni, hanesan maun Oka laran di'ak mai ajuda netik ami, foos karong ida rua mós. Ami simu ho liman rua. Ami simu ho rua, ami la iha osan mean osan metin atu fó ba maun Oka laran di'ak ne'e. Maun nia fuan boot. Ami tuur, dala ruma matan-been suli. Tanba ami tuur hanesan, ami uma la iha. Ami família la iha, ami la'o rai mai hela ne'e duni. Ami hetan inundasaun. To'o ami-nia família mate, maibé boot sira la mai tau matan. Sira diálogu iha tanggal 17. Dehan ami sei tau imi iha fatin ida seguru. Ne'ebé ami entrega xave de'it. Ami hein, hein, até iha data. Nunka mais boot sira mai dehan, ko'alia dehan imi pasiénsia hein ka nusá. Mai soe hela ami iha ne'e hanesan fali be animál ida soe hela iha fatin ida-ne'e. Ami buka han emu la di'ak, ami hanesan be pengemis, bahasa karik pengemis, ami husu ba ami-nia maluk sira mak foin fó han emu uitoan-uitoan ami han. Mas Protesaun Sivíl, to'o de'it iha tanggal 5 ne'e de'it, ami hein ba hein, telefone ba dehan, depois, depois. Ami sei be tuur hamutuk ko'alia lai, até iha data. Seidauk lori hahán mai to'o agora. Ne'e mak Maromak ne'e ha'u, hanesan dala ida tan Maromak ne'e kala boot duni. Haruka maun Oka laran di'ak mai to'o ami. Fó netik hahán ruma ba ami. Ami husu obrigadu no agradese tebetebes. Ami sei reza nafatin, bá buka nafatin, mai ajuda nafatin ami, ami hodi desizaun governu. Ida-ne'e de'it. Obrigadu barak, mak ne'e de'it ha'u-nia liafuan. Fatin ne'ebá mós dehan fatin risku. Ami labele bá hela. Liafuan de'it mak sai mai. Mas to'o agora nunka mais mosu dehan ami halo nafatin ne'e ka, prepara fatin ne'e. Pelumenus fó netik uitoan ba ami mak buka rasik rai mak hola mós la iha buat ida. Ne'e la iha. Ami hein ba hein, to'o fulan hira ona. Ami ne'e mak haree malu matan la moos fali tanba ami balun sai bá atu buka hahán, han emu, ami-nia oan sira eskola. Dadeer-saan, dadeer-saan, husu osan atu bá eskola. osan la iha, buat hotu la iha. Ami-nia nesesidade ne'e barak loos. Maibé Estadu nunka tau matan mai ami. Dehan de'it loos ona, loos ona. Telefone mak dala ruma ami ne'e nu'udar ema ki'ik. Ami-nia telefone la simu. Ami pasiénsia, ami taka tiha de'it. Lori todan tebetebes. Ha'u mós hanesan ema hanesan sira. Ha'u halo saida ba sira, ba sira atu hodi han hemu. Ha'u mós hanesan sira. Ha'u sentimentu ha'u triste tanba saida maun. Ha'u triste tebes tanba ha'u-nia uma tomak ne'e sai sasán nunka lori buat ida. Ha'u atu sai ha'u-nia vestidu agora rekordasaun sei iha. Ha'u-nia katuas-oan ema mak hasai maun, ha'u hanoin de'it hanesan ne'e mak ha'u kuandu ema mai vizita ha'u sempre tanis, ha'u hanoin hanesan ne'e koitadu, nusá mak ha'u bele agora sai ema sai ba kiak. Sampai tane liman fali tun sai hanesan ne'e ha'u sente ha'u hanoin barak. Ha'u sasán uma laran nunka iha, agora to'o lori bikan masa mai ha'u tun, ha'u dehan. Lori biti mai ha'u to'o mós iha ha'u-nia uma rasik ne'e ha'u la hanesan ne'e. Ha'u mós atende diáspora, ha'u mós ema kaben-na'in ida oan barak ne'e ha'u mós iha ha'u-nia uma laran mós iha. Agora hanesan mota lori ha'u, ha'u-nia oan sira hanesan buat ida uma laran la iha tebes ha'u ko'alia hanesan ne'e de'it. Ida-ne'e mak ha'u hato'o ba maun sira ida-ne'e tebes mak ha'u hanoin ko'alia maun. Di'ak, obrigada tebes maun, mak ne'e de'it, obrigada. Dala ida tan agradese wa'in ba oka laran di'ak. Ita-nia tulun hotu sei labele selu husi ita-nia maluk timoroan. Maibé ho orasaun hotu katak só Maromak bele selu ita-nia di'ak tomak. Loron di'ak ba maluk sira ne'ebé mak hakarak fó sai anúnsiu publisidade, avizu, informasaun, ka fa'an sasán, rai, uma, kareta no produtu sira seluk tan, bele kontaktu mai ami iha Departamentu Komersiál ho númeru telefone 77056543, bele liu mós husi email ho naran komersial@gmntv.tl. Ami simu ita-boot sira-nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Fatin nakukun ne'ebé hafalun tristeza liu ba ita-nia sala sira ne'ebé mak ita halo, hodi bá kumpre prizaun iha tinan barak nia laran. Novidade sira-ne'e la'ós buat foun, prosesu ne'ebé naruk tebes hodi to'o iha fatin refere. Hanesan ema kriatura no sala-na'in, ita tenke kumpre hodi bele rekompensa sala hotu ne'ebé ita halo. Fatin ne'e la faz parte ba ita, maibé ne'e mak ita-nia dalan. Tebes, tanba ita-boot sira bele hakat iha moru, prizaun be kona nian, loloos no la'o borus ona matan-besi dalas ualu. Ami fali moris iha fatin ida-ne'e, moris iha espasu limite ba liberdade, tan ami mai moris iha fatin ida-ne'e, hodi selu sala no tusan ne'ebé ami halo iha ami-nia pasadu. Hodi hameno de'it ami-nia liafuan, husik ami mak sai jerasaun uluk no ikus, hodi moris iha fatin ida-ne'e. Nu'udar ami-nia agradesimentu, ami hato'o de'it ami-nia liafuan mamuk ida-ne'e. Liman ida be mai kaer ami iha momentu ami sente mesak iha mundu ne'e. Mak sei fó folin no di'ak liu fali liman barak ne'ebé mai husu parabéns wainhira ami sai husi kadeia ne'e. No ida ne'ebé sei sura ami iha momentu ami monu, ne'e Maromak Bagasora iha Lalehan. Hodi envia programa ne'e hato'o ami-nia vossa festa do Santo Natal, 25 de dezembro de 2021, haksolok rahun-kmanek tinan foun nian 2022, haksolok ba Lalehan no rai, haksolok ba. Basá sei moris mai ita Maksoin mundu nian. Forsa korajen ba maluk dadu sira hotu, katak buat hotu sei furak tuir nia tempu. Orasaun no forsa sei halo ita hamutuk fali ho família no ema ne'ebé ita hadomi. Fahe domin mak grasa boot ida husi ema ida ba ema seluk. Iha loron boot Natál no tinan foun nian, la'ós de'it hafoun an ho konfesa, maibé mós bele halo karidade liuhusi asaun ki'ik ne'ebé mak ita iha. Grupu Mizerikordiozu hanesan grupu orasaun ida ne'ebé mak halo nia asaun karidade hodi vizita maluk prizioneiru sira iha prizaun Gleno no mós prizaun Becora, hodi hatudu sira-nia domin iha loron boot ne'e. Hanesan korajen no forsa ida ba maluk prizioneiru sira hodi bele forsa nafatin hasoru pena ne'ebé mak iha. Hanesan ema, ha'u sente xokadu. Xokadu tanba ha'u haree joven barak iha ne'e. Imi-nia fatin loos iha ne'e. Imi-nia fatin iha loos duni iha universidade, iha eskola fatin. Loos fatin ida-ne'e imi. Imi-nia fatin iha imi-nia aman-inan sira-nia sorin. Ba ajuda imi-nia aman sira. Tulun imi-nia alin sira ne'ebé sei ki'ik. Imi-nia fatin loos fatin ida-ne'e. Hanesan ema ha'u xokadu. Ha'u triste. Ohin ha'u ko'alia señór diretór, jovens barak iha fatin ida-ne'e. Fatin loos ba imi. Ha'u espera katak ida-ne'e ikus ona ba imi. Ikus ba imi. Labele mai tan jovens mai tan fatin ida-ne'e. Imi sira-ne'e sai, imi mak sei halo kampaña ba imi-nia maluk sira. Joven sira. Servisu. Para ema labele dehan katak merdeka makan batu. Ita iha rai. Ita iha natar. Ita iha to'os. Tenke servisu. La'ós fatin mak ida-ne'e ba imi. Ne'e fatin mak iha imi-nia uma. Iha fatin mak imi-nia kintál, imi-nia krua. Para tau matan ba ita-nia rai. Haburas ita-nia rai. Ita Timor, ita-nia rai iha. Maibé, moris ne'e, la iha ema ida perfeitu iha mundu. Ita hotu, la iha ema ida ke la halo sala. Sala ita hotu halo. O que interesa mak tenke hatene. Terus. Terus. Ba hamutuk ho Na'i Maromak. Hamutuk ho ita-nia Na'i Jesus Kristu. Hamutuk ho ita-nia Na'in Feto. Hamutuk ho santu ne'ebé imi fiar ba. Ita-nia terus, hamutuk ho Maromak, loron ida, ita sei hetan solusaun ba ita-nia vida, ita-nia moris. Moris ne'e, labele aat hela de'it. Moris ne'e mós labele di'ak hela de'it. Iha tempu ida di'ak ne'e sei remata, iha tempu ida mós aat mós sei remata. Portugés hateten katak não há bem que sempre dura, também não há mal que sempre atura. Iha tempu ida sei hotu. Loos duni katak moris iha mundu tenke fahe domin husi fuan no laran. Asosiasaun Santa Casa Misericórdia ne'ebé hamahon an iha Arkodioseze Dili, ne'ebé iha inisiativa di'ak no objetivu ne'ebé kle'an tebes hodi halo asaun karidade ba família sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. No Santa Misericórdia mós halo ona vizita ba família ne'ebé kbiit-laek tebes, no vizita mós prizaun sira hanesan Gleno, Becora no fatin seluk tan. Bem, ami husi Asosiasaun Santa Casa de Misericórdia, husi Arkidioseze Dili nian. Asosiasaun ida-ne'e nia knaar atu tau matan ba ema moras sira, ema dadur, ema ne'ebé han kurang, ema ne'ebé roupa laiha, sira ne'ebé la'o rai, ne'ebé presiza fatin atu hela. I mós bá vizita mós ema moras, mós hanesan mai haree ema dadur sira, mós hakoi ema mate, reza ba ema di'ak, no mós ba ema mate, mate-been sira. I tanba ne'e maka ohin tinan ne'e, primeira vez, asosiasaun ne'e mai hala'o vizita ba prizaun rua, iha Gleno ema hala'o ona iha dia 12 de dezembro, i ohin dia 21 ema hala'o iha Becora. Ami la lori buat barak, ami lori buat uitoan ne'ebé buat ijiene nian. Hanesan eskova, pasta dente, sabaun, rinsu, hobiti balu. Sasán sira-ne'e husi ami membru Santa Casa de Misericórdia mak tau uitoan-uitoan, hodi hola sasán sira-ne'e. I maibé sasán be ami lori mai ne'e, loos, tanba sasán mak ami lori mai be, maibé hanesan ita sarani iha obrigasaun para atu haree ita-nia maluk sira ne'ebé dadur. Ne'ebé nune'e hanesan mai ohin ne'e, hanesan domin igreja nian, ne'ebé ba ema hotu ne'ebé presiza igreja nia tulun, liuhusi asosiasaun ne'e. Iha mós planu ba vizita fatin seluk, tan sente sokadu maka'as. Tanba joven barak ne'ebé mak tama prizaun, ne'ebé ida-ne'e ikus ona ba joven sira-ne'e haree estuda, ajuda inan-aman, hodi nune'e labele envolve an iha krime. Hanesan ohin ha'u hatete iha enkontru iha salaun, ha'u dehan katak ha'u sente sokadu, tanba ha'u haree joven sira 503 ne'ebé iha laran ne'e, maioria jovens. Ne'ebé ha'u hatete dehan katak fatin ida-ne'e loos ba imi-nian. Imi-nia fatin loos iha eskola, iha universidade, ou iha imi-nia inan-aman sira-nia sorin, para ajuda imi-nia inan-aman sira, hodi halo to'os ka, halo susar, halo buat sira ne'ebé hodi tulun imi-nia inan-aman sira, mas loos fatin ida-ne'e ba imi. Ha'u espera katak ida-ne'e ikus ona ba imi, fila ba uma, fila ba sosiedade, servisu, halo to'os, ajuda inan-aman sira para dezenvolve ita-nia rai. Mensajen ikus, ha'u-nia boas festas ba maluk sira hotu, liuliu sira iha kadeia ne'e, atu sira bele sente duni festa Natál ne'e, lori solok ba sira hotu, ne'ebé sira hela iha fatin ida hanesan ne'e, limitadu, labele limitadu husi dook inan família sira. I mós ha'u husu mós atu ba maluk sarani sira hotu, ne'ebé iha buat balu ke liu karik bele fó mai tulun mai asosiasaun ida-ne'e, hodi bá tau matan ba maluk sira ne'ebé presiza ita-nia tulun, liuliu sira ne'ebé iha fatin hanesan ne'e. Ou mós sira seluk ne'ebé presiza ita-nia ajuda. Santa Casa Misericórdia vizita prizaun Gleno hodi halo asaun karidade. Prezidente Paulo de Fátima Martins nu'udar Prezidente Asosiasaun Santa Misericórdia, Arkidioseze Dili, harii besik tinan tolu ona no foin primeira vez vizita prizaun Gleno hodi misa hamutuk no fahe mós sasán ijiene nian. Objetivu prinsipál asosiasaun ou instituisaun Santa Casa Misericórdia nian ne'e iha asaun prátika 14, ne'ebé ida maka ema hala'o ona, mai haree prizioneiru sira, bá haree tau matan mós ba sira ne'ebé moras iha ospitál, i mós ba sira ne'ebé hanesan ai-han la iha, i mós ba sira ne'ebé hanesan hatais la iha, ba ema ne'ebé la'o rai, ba sira ne'ebé presiza konsola, tanba moras, susar uma, ami ne'e, maka ami-nia objetivu ba sira ne'e. I Asosiasaun Santa Casa Misericórdia ida-ne'e ne'e harii besik tinan tolu resin ona. Foin primeira vez ami halo atividade ida-ne'e iha prizaun Becora, Gleno nian. Ho mós ohin dia 12 iha Gleno, i dia 21 ami sei hala'o mós iha asaun hanesan iha iha prizaun Becora, hala'o misa hamutuk ho prizioneiru sira, depois to'o ikus sei fahe mós sasán ruma ne'ebé hanesan sasán ijiene nian. Apoiu sira-ne'e mai husi membru 17, hodi tau hamutuk no fahe ba maluk sira ne'ebé mak presiza ita-nia ajuda. Infelizmente, ami to'o agora, ami seidauk hetan apoiu husi liur, maibé buat oan sira ne'ebé ami lori ki'ikoan uitoan ne'ebé ami lori mai ne'e ne'e, mai duni husi ami membrus 17, ida-idak mak tau uitoan, balu mai lori osan, ami tau hamutuk ba sosa, balu lori kedas sasán, hanesan foos uitoan, lori masin-midar uitoan, susubeen uitoan, bimol uitoan, lori sabaun, eskova sira ami tau hamutuk mak lori mai. Esperansa ba tinan oin mak fó haksolok ba maluk sira ne'ebé mak dadur, no apela mós ba maluk sira ne'ebé mak iha hodi lolo liman ba malu. Hanesan ita sarani, hanesan sarani, hanesan mós ne'ebé halo parte iha instituisaun ida-ne'e. Ami hakarak mai hamutuk ho maluk sira ne'ebé iha, hanesan ohin ha'u temi ona, sira ne'ebé dadur, sira ne'ebé moras, fó haksolok notis ba sira iha loron Natál ne'e. Atu sira mós bele sente katak Natál ne'e iha duni mós ba sira. Instituisaun ida-ne'e foin harii, harii kleur iha Portugal, iha fatin barbarak. Mas iha Timor, harii tiha ona primeira vez, iha períodu be independénsia ne'e harii tiha ona. Depois mate tiha la hala'o, foin mak hala'o fila fali mai tinan tolu liubá, ami la halo buat barak. Tanba ami hamriik iha ami-nia ain leten. Ami la hetan ajuda husi sé de'it. Foin daudaun tinan ne'e, ami halo proposal ida ba iha Portugal, para bele hetan ajuda ruma husi ne'ebá, para bele hadi'a uluk ami-nia uma, para bele hodi halo knaar tuir ami-nia, tuir instituisaun nia naran. Santa Casa Misericórdia ne'e iha 14 obras de misericórdia ke nia tenke halo. Sete corporais, sete espirituais. Sete espirituais mak ohin ita hala'o ona misa hamutuk ho sira. Sete corporais maka fó sasán hanesan. La iha valór, ba sira pode ser ke la iha valór, mas ba ami iha valór tanba ami hala'o ho domin. Ha'u sente dehan katak la iha buat seluk tan atu hatete. Ita hadomi de'it malu tuir Maromak nia hanorin de'it. Esperansa ba prizioneiru sira hodi sai di'ak liután ba futuru oin mai. Ha'u hanesan ohin ha'u fó be rekomendasaun ba sira dehan katak imi hetan prizaun iha ne'e ne'e la'ós para atu hanorin imi atu sai aat. Hanorin imi sai di'ak para aban-bainrua imi kuandu sai fali ba liur, imi sai di'ak liu fali ba ema atu, i pode ser ke sai di'ak liu fali ba ami ne'ebé. Ha'u mai haree daudaun imi. Ne'e, sei fó nafatin esperansa ba sira, porque sira atu oinsá mós, sira são be futuro da nação. Mak ne'e de'it. Obrigada. Diretór Jerál Prizaun Becora, Señór João Domingos, agradese no kontente tebes tanba grupu Santa Casa Misericórdia ne'ebé mak mai vizita fatin refere. Atu dehan de'it katak orgullu tebetebes, sente kontente, hodi ita-nia maluk populasaun sira-nia naran. Kontente iha tempu ida ne'ebé ke ema festa família, festa Natál nian, ema hotu-hotu bá vizita malu, maibé la iha ema ida vizita sira. Entaun kontente tebes iha grupu kategoriál Santa Casa Misericórdia halo nia pedidu ida ba iha Diretór Nasionál Servisu Prisionál, Reinsersaun Sosiál, Ministériu Justisa nian, Doutór Amílcar, fó nia despaxu autoriza katak grupu kategoriál Santa Casa Misericórdia ne'ebé ke hamahon an iha Arkidioseze Dili, ne'ebé bele halo vizita atu partilla sentimentu domin iha situasaun ne'ebé ke loron Adventu ida-ne'e. Diretór João mós enkoraja maluk timoroan sira hodi hapara krime, no labele envolve an iha grupu sira, no kontrola ita-nia an no emosionál, hodi nune'e hadook an husi aktu violentu no prizaun Becora, ita labele hakbesik an ba. Prontu, mensajen hanesan timoroan, hanesan timoroan, no mós responsavel direitu iha fatin ida-ne'e. Haree ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke estadia ne'e, kada tinan-tinan tenke ser sai 20%. Entaun, atu hapara ne'e, hapara para labele halo asaun krime sira-ne'e ne'e, ne'e, primeiru, la'ós ema seluk, ita an rasik. Ne'ebé husu ba sosiedade, ba família, ba ema timoroan hotu-hotu, labele be envolve ba iha halo aktu krime nian. La ba krime nian, inklui mós ba labele moris iha grupu ne'ebé ke halo aktu violentu. No mós ita tenke ser kuidadu ita-nia emosionál. Hodi nune'e para ita labele envolve an ba iha aktu violentu ne'ebé ke kontra lei. Ne'e mak hanesan timoroan, ha'u hanesan avizu ba timoroan, di'ak liu hadook an husi aktu violentu sira-ne'e para ita mós hadook an husi prizaun. Para hadook an husi aktu violentu, quer dizer ita hadook an husi tribunál, i hadook an husi Becora, Gleno no Suai. Obrigadu. Mensajen ikus, Boas Festas do Santo Natal, ksolok ba ita hotu, no ba maluk sira ne'ebé mak iha, no ajuda malu tanba família barak mak presiza ita-nia ajuda durante iha situasaun difisil nia laran. Ami husi konfida.